Prije 3 godine sam odlučio da dođem u Austriju, a razlog koji svaki, znači želja za boljim životom i da moja obitelj ja lagodnije živimo. Ne? I jesi li našao ovdje ono što se tražio? Jesam, zadovoljan sam. I tako se Marin sasvim neočekivano našao u statistici iseljenih Hrvata. Novi dom pronašao je u austrijskom gradiću Zonleitenu gdje radi kao kuhar. Istina je što ljudi pričaju, znači nije lako ovdje zaraditi novac, znači više se radi, ali više se i plaća. Znači drugi režim, nema puno odricanja, ne radi se non stop, gleda se koliko radiš, šta radiš. No život u Austriji ima i svojih prednosti. Uvijek si nagrađen, uvijek šef vidi koliko radiš, da li se trudiš na poslu, uvijek bude nekih bonusa, uvijek nešto bude slobodnih dana, pustite da odeš doma familiju, nešto uvijek nagrađen si. Ne? Je li takav režim bio i doma? Ne. U Hrvatskoj radiš, ne cijene te, a u Austriji radiš, a puno više te cijene. S ovim se slaže i Josip, koji je rodnu Slavoniju napustio prije punih 1/4 stoljeća. Prvo je rad, dobrobit za firmu. Kada je firmi ide dobro, gazdovi kaže ide i tebi kao radniku. Znači oni želi neki cilj ostvariti i sve daju za taj cilj da bi ga ostvarili. Znači postave svoj život u tome pravcu. Mi Hrvati, koliko ja shvaćam, mi bi to nekako između, malo bi radili, malo bi uživali, dolce vita. Ipak Hrvati su tvrdi simpatični Slavonac, dobri i cijenjeni radnici. Njegov srdačan pristup gostima šefovi zaista cijene. A to je što našim konobarima na moru nedostaje, što im gaze zabranjuju. Ovdje te Austrijanac dozvoli, on te potiče da ti budeš prisan sa gostom, da ga zagrliš u ruku, da se nasmiješ sa njim, da skineš kapu, da se zeza. To ti on zahtijeva od tebe, to želi. A za takav pristup, kaže Josip, ipak su potrebne godine iskustva. Spontano, tu nema nekog pravila. Ako je neko postavi se jednostavno da želi uslugu samo, sa zadovoljstvom, date mu uslugu, kulturno ga pozdraviti, nekog pogledati u oči, znaš sa njim se možeš ispričati mu vic, na njegov, na svoj račun, nije bitno kako. I to ide, ali to je stvar iskustva. Hrvati su silom prilika naučeni snalažljivosti, kaže Vlatka, koji je bratov dječački san o kolibi na skijalištu prije 15 godina odveo u Nasfeld. Trenutačno živi na 2 adrese, pa promatrajući radnike kaže da se naši ljudi lako uklapaju u zajednicu. Visi isto koliko radiš, koliko volje imaš, koliko želje imaš, koliko se želiš truditi. Jednostavnije možda sa poslovne strane ovdje jednostavnije raditi, baš zato što postoji uređenost, postoje pravila, postoje nagrade, postoje kazne. Znači, drži se nekakvih pravila. Kod nas su ljudi ipak topliji, znaju možda više uživati u životu. Pa Hrvati su više druželjubljivi i sve prijateljski su više raspoloženi, znači Austrijanci su malo više s tim, imaju taj odgoj u sebi da više rad i rad. Što možda najviše nedostaje iz domovine? Kulen. Pravi Slavonac, nema šta. Kulen i slanina. Mladi ljudi se, kaže Vlatka, lakše odlučuju na preseljenje, a mahom rade u uslužnim djelatnostima. Mladi to možda vide kao nekakvi početak, nešto da si mogu uštedjeti za budućnost. U ugostiteljstvu je najčešće najjednostavnije dobiti posao, doduše postoje i druga deficitarna zanimanja. Iako im svima nedostaju obitelji i prijatelji, mišljenja oko povratka u lijepu našu su podijeljena. Pa ne znam baš, za sada ne bi još, pa vidjet će, možda se stanje popravi, pa nikad ne znaš, ne, možda otiđe, možda i ostane, ne znam. Da nam je loše, bio išli bi nazad ili na drugo mjesto, ne možemo se požaliti. Nismo htjeli i nazad, a mama sada kako smo stariji razmišljamo sve više i više o povratku. Da li će se to ostvariti, to ne znamo. Znači, vuče vas nostalgija? Srce je srce, a domovina je domovina. Ćao, arrivederci, ci vediamo.